Hnub no nej ua tsi os? Ua plig rau tus me nyuam lam thiab ua neeb rau tus tub na. Yog koj niam tus tub nyuam qhuav los tim Kaus Lim los na, ces kuj ua ib qho kev zoo siab thiab yom. Niam cov me nyuam lam na, tib neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li na yom. Cov no kuj yog cov uas, no kuj yog los pais tsev tas ib nrab ntaus no ces no yog cov tuaj tom qab xwb yom, ces kuj yog tseem rau mov rau lawv noj thiab. Ces tam sim no ces cov phooj ywg tseem noj mov na, cov no kuj yog niam cov ntxhais los cov txheeb ze los yog niam cov viv ncaus na. Tseem tuaj coob kawg nkaus li thiab yom. Ib txhia noj mov tas ces twb pais tsev tas na, ces tshuav peb xwb yom, peb tseem yog cov nyob tom qab ua hauj lwm me ntsis na. Ho pab no ces yog tib pab Das Las na. Pab no ces yog cov Das Las na, cov no na. Tib co Das Las ua nam keej keej os. No ces puav leej yog ib co Das Las na. Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj ua ib pluag noj tom niam lawv no ces kuj yog peb los ntxuav tais diav na. Ntawm no kuj yog ntawm niam tais Vab lawv tsev na, ces peb twb noj mov tag na, nws tus tub los tim Kaus Lim los ces ua ib qho kev zoo siab rau nws na. Ces kuj yog peb tab tom ntxuav tais diav. Qhov no ces yog pab ua hauj lwm tshaj plaws na, yog cov noj tag seem cov tom kawg ntxuav tais diav no ces cov no yog cov nquag tshaj plaws na. Pab no kuj yog cov uas niam tsev ua nquag tshaj plaws na. Ces ntawm no kuj yog peb ntxuav tais diav na. Cov no, cov no koj tsis muab xyaw, muab tshem rau pem. Peb ntxuav tais diav ntau tiag tiag li na. Ub no ces yog tib pab nquag xwb na. Kuv coj peb los mus saib sab nraud na, peb twb noj mov tag puas tas thaum peb noj mov tsis tau thaij tab sis mas tam sim no ib nyuag khoom zog ces kuv los thaij rau peb saib yom. Ces ntawm no kuj yog sab nraum no na. Sab nraum no ces ib txhia tseem tuaj tom qab no ces ib txhia tseem noj mov yom, cov ua ntej ces twb ntsaig tag na, ho cov no cov tuaj tom qab na. Cov no ces kuj yog niam cov phooj ywg cov neeg txheeb ze na. Ho niam tus tub uas los tim Kaus Lim los ces kuj yog tus no, tus tub thiab tus nyab ces kuj yog tus ob tug no. Niam tus tub ces kuj yog tus no na. Ho tus puag puag me ab ntawm no nyob tsho txaij txaij no ces yog niam tus niam hluas yom. Ces tam sim no ces cov phooj ywg kuj tseem tuaj noj mov. Ces tam sim no ces ntsaig mov tas lawm ces tej no ces muab cheb na. Ces tseem los cheb vaj cheb tsev. Sab tim no ces puas tas peb tsau mov rau tej no puv nkaus no rau puag pem na. Ces ntawm no ces kuj yog cov ov na, ntawm no yog cov ov kuj seem ntau kawg nkaus li na. Ntawm koj yog cov tais noj. Ho tus khaws khaws khib nyiab no ces kuj yog niam niam na. Tus ntawm no ces kuj yog niam niam na, niam tais yom. Niam tais na, niam tais Vab niam tais na, tus yog tus no na. Ces kuv coj peb los mus saib lawv ntxuav tais diav dua. No ces kuj yog nws niam lub tsev yom. Tam sim no ces lawv kuj mus tsev tag ib txhia na. Tus ntawm no ces kuj yog niam tus niam hluas yom. Pab no ces kuj yog pab niam tsev lossis pab uas nquag tshaj plaws na, pab no ces yog tuaj ua hauj lwm thaum pib txog thaum xaus li na. Pab no mas nquag tshaj plaws li. Tsaus ntuj zog tab sis tsis ua cas na. Ib yam tias peb ntxuav nraum zoov ces tsaus ntuj, kub kub tshav na ces peb thiaj los ntxuav hauv tsev na. Ces hauv tsev no ib nyuag tsaus zog tab sis tsis kub tshav yom. Ces pab no kuj yog pab uas nquag tshaj plaws na. Tag kis no ces lawv yeej cuab tib ntxo tuaj ua hauj lwm. Pab no ces yeej yog pab uas tag kis no sawv ntxov tshaj plaws tuaj pab ua hauj lwm yom. Tais diav ntau tiag tiag li os. Peb los saib lawv ntxuav tais diav na. Pab no ces yog ib pab uas nquag tshaj plaws na. Plaub tsib leeg ntxuav ho peb plaub leeg yaug na. Ces ntawm no na, ces kuj yog peb tuaj ntawm niam lawm na. Nyob zoo na. Tus no yog Vam Npis 52. Twb noj tas. No ces kuj yog niam cov phooj ywg na, lawv tuaj koom niam. Cov nqaij npua ces ho muaj zog, ho cov niag laj, cov niag ov ho tawv zog yom. Ces no ces kuj yog niam ib tug qhav kub uas niam ua muag khoom tim tab laj na.